Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave a driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barcata outings, by Albay, Sorsigan, Camser Tours, by the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipac, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At JM Biggs Travel and Tours, it's always savage with a smile. Break up your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation,
Color text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kalmahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi na ako gwapo, hindi na ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City!
Yan po sa Siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world! Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malulib, si Redwin Sistina. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang niya pong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na po. Opit sa 12 na kita kang bulan na Agosto taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-uri-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, syempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. August 12, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre po duman sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil ang ganito paglingawanan sa kuyang perming tugon ha, pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbakuman po kamo imbitado, tamalang sopo. Pasma nga buto nindukan sa kalibak digdi, libak duman. Kaya tabi, pagday po kamo imbitado, Busmar Borger, day po kamo magduman. Ilong pagkamo nasiring sa banhin nadalining Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyan mga sadiri tawara man kibang maingat kan sadirita kundi kitaman sana. Daman man po sa may mga kamunduan ang samuya man pong pakikidumama. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya masana po ang nakakaramkan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutan na tabi ine. Ang sa indo pong servidor asin taga-riparo. Live na live! Munyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Agosto 12, 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila Duon. Sabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pangini.
mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabi na arog kaini. Sa umaga, Serbisyo, asin reparo, kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo, asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Serbisyo, asin reparo. Ala, sige! Aga na. Sa pagbangon, Oras na para mag-ugma, Madam Maylin. boses na Maria Elena Yamamoto, good morning po. malaya. Ang sa indong kaibahan, broadcast Di Miyerkules na po kita tulos. Sa 12 na tulos. sahan. Sa Alos pakabanga na naman kita kang bulan na Agosto. para sa gabos, Kumusta tabi? Colano, Good morning sa Gabo. si Mr. Hulbutana. Kumusta tabi ang signal kang internet nindo dyan? Ipanindo may darang, Kari may problema nan mga signal ta sa internet. Ano? kan katotoohan. Sige sa nangayaman kitang barayad kang sa internet. Dahil man ki maluyaw ng dalaga. Ang mga isyu, Kari man ngaya aliko. yan may gusto. Sa indong Ang internet nagsasabay-sabay naman sa aliko. dadanggodon, sa serbisyo Anan mga reparo tagunya na Miyerkules. may integridad. Speaking of aliko mga tugang, Si Mr. Hulbutana, may mga nadakop na member consumer owner ang pag-asa. na may mga illegal na connection sa kuryente kang aliko. Manmoks Uy, uminabot na tabi sa mga nagkadarakop na 222. Dakula. Ang top notcher iyo po ang syudad nin Tabaco. sa indong pagmataw. Dakol ang may mga mahabas na kuryente. Mahabas ki kuryente. Sa syudad kang Tabaco adi. Dakol Tabaco ang highest. Siya ang sa Dakol mahabas ki kuryente sa Tabaco. kredibilidad. Sinundan niyan kan Legazpi City and Kamalig. Tunay may prinsipyo para sa Dapat pag nadakop nindo, kasuhan giraray nindo. Bako na pag nasettle sa problema, tayo na kaso. kaaga. Paano magkahiridap iya? May dara
ang pag Kaya ilingan na tabi ang sitwasyon kan sa tuyang kooperatiba. Talagang problema. manmok siya Lugi! sa puso kan banwa Pangkaruti ng aliko. ang Pera ng bilyon ang utang kang aliko. lakayon nin Nako. to ano sa indo 7.2 trillion pesos mga tugang para sa 2027 na proposed national budget. ngengenot may O pinagsubmit na po kang Department of Budget and Management sa satuyang presidente. si Mr. 7.2 trillion Aga ang national budget para sa taong 2027. Igor na tunay boses kan katoto Pira daw sana naman kinin makaabot kay Juan de la Cruz sa puso kan banwa sa 7.2 trillion na ini. pirming maa Ano daw lamang kung mapakinabangan naman ini kan mga pubring tikoy. sipyo para sa sagat Baka may mapasiring sa naman sa mga buhaya. si Mr. Hul Sa Pilipinas baga ngayon kita Aga kahit panindo may na pag-asa Igor na tunay boses kan katoto Hoy, ang Commission on Election mga tugang sabi ni Chairman Garcia, kan banwa as far as say COMELEC is concerned, tuloy na databi ang Barangay NSK Election 2026. Handa na po ang Commission on Election boses sa eleksyon sa maabotabing Nobyembre 2, 2026. Bisyo publiko Kadakol ang mga pait gunya na di, may mga panukalang batas na ipupuspo na naman. si Mr. Hul Kaya pangani na balo so 4 na taon sa sarong termino. si Mr. Hul bata Sigibo na naman niyang 5 taon. kahit panindo Dahil na makuha ang patama-tama di. Igor na tunay boses Pagkakarawatan na sa nanindo ang batas. sa puso Ano nga ang rason? O sabi man kang sa tuyang presidente tabi Ma'am Gina, dahil pamanda tabi sabi kay kang spokesperson ka sa tong presidente si Ma'am Claire Castro. Dahil pamanda tabi na hiling o kaya nababasa kan sa tuyang presidente. Bisyo Kaya dahil pa man pwede makasabi na postpone ngaya o dae Hul ang eleksyon sa barangay sa Kaseske. kahit Kaya po na mabasa mo na ang pag-asa dapat may valid reason katotoohan kung nga ta ipapa-oktaba o kaya ipupuspo na naman ang eleksyon. banwaan Ang barangay, bata iururagan ng mga kabarangay ta. Maray ba niya dapat nga mag-eleksyon na? Sana sa pagka Taon ni ngayang Kapitan Midig, diuragan kami. may darang pag-asa Servidor na tunay Puro sumansa na ngaya pambabayi. Hindi man na. kan banwaan Oto baga permi nasa bulangan si Kap. tatalakayon ni Amog-amog permi si Kap. ang sa indong Ini ngayaman ang pagkakataon ming baloson mi si Kap. Taday kami linista. Taday kami linis puta sa tupad. publiko siya Kaya ini nga day na pagbutuhan. integridad Yo! O yan tabi mga tugang mga kabayan ng satuyan mga riparuhon nganyan tabing Miyerkules. sa aga-aga Alas 7:17 na. pag-asa Servidor At sa tuyang Philippine Standard Time. katotoohan manmok siya Aramon na tabi mo na mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kuantan linya kang Pag-asa. ang servidor kan Pag-asa, good morning po Pag-asa. Patuloy pa rin ang pag-iral ng habagat, ngunit inaasahan natin na babawasan na yung mga malawakang pag-ulan dulot nito. Magandang umaga, narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, August 12, 2026. Patuloy pa rin naman ang pag-iral ng habagat dito sa May Luzon. May kita natin dito sa ating satellite imagery, meron tayong kumpol ng kaulapan or concentration ng mga kaulapan natin dito sa western section ng ating bansa. Kaya inaasahan po natin, dito na lamang tayo makakaranas ng mga pabugso-bugso ng malalakas na pag-ulan. Kita din natin sa ating satellite imagery na sa eastern section ng bansa natin, pati na rin dito sa may Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas na ang kanilang panahon. So ito na po yung good time po natin para maglaba.
Samantala, meron tayong tropical depression na minomonitor dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling namataan kaninang 3 a.m. sa layong 1,990 kilometers east ng extreme northern Luzon. Wala itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa at patuloy itong kumikilos palayo ng ating kalupaan. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin more on yung concentration ng mga pag-ulan ay nandito sa western section ng ating bansa. Particularly dito sa may Ilocos region, western section ng Central Luzon, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro. Pati na rin po dito sa may Marinduque. Samantala, yun po sa nalalabing bahagi, lalo na yung facing east po natin, magiging maaliwalas na or improving na ang kanilang panahon. Pero posible pa rin naman yung mga panandali ang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius. Lawag, 25 to 31 degrees Celsius. For Baguio, 17 to 21 degrees Celsius. Tuguegarao, 25 to 33 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 26 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Dito din sa Palawan, inaasahan po natin yung magiging maulap ang kanilang papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, lalo na dito sa northern section ng Palawan. Para sa buong Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas pa rin ang kanilang panahon, pero posible rin makaranas tayo ng init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Then may mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. So ugaliin po natin magdala pa rin ng payong, pananggalang sa init sa tanghali hanggang hapon, then yung mga posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon tsaka sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 27 to 34 degrees Celsius. For Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Dahil pa rin sa pag-iral ng habagat, meron pa rin naman tayong inaasahan na significant rainfall dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin na mga nakatira po dito dahil ilang araw na rin sila nakakaranas ng mga pag-ulan. Inaasahan naman po natin humihina na rin yung mga pag-ulan na nararanasan nila. Pero dahil nga po ilang araw na sila nakaranas ng mga pag-ulan, malambot na ang ating mga kalupaan. Kaya posible pa rin yung mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Pinapaalalahanan natin mga kababayan natin na makinig sa ating local government unit hinggil sa mga posibleng paglikas na kailangan po natin gawin. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:42 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:21 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkatulog mo, asin sa mata, tapos pangkiril, sinumpirong Salamat tabi Pag-asa. Okay, ang sa tuyang panahon. Pero may habagat naman giraray. May mga paguran-uran pa yan. Pero maswerte kita duman sa may party sa Bagyo May landslide, may mga nagkagaradan. Sa ibang lugar baha pa hanggang ngunyan. Kaya maswerte kita tabi di Manay Gina Sige sa may parting Bicol area. Sige po, alas 7:23 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo.
Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukwayan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transit po sinda. Madalion po sa nayan makuano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po permi, salamat. Siring man tabi mga tugang, ang programa man pong inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Atiglenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilok ang Bagong Malinaw. Sabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Kap Susan Nabor, ang Barangay Istansya, congratulations. Siyempre yaon man dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman po ang si Bragais Liner. May regular po yan na biyahe Tabaco to Manila, vice versa. Si Bragais Liner, good morning. Tsa, Maming Bragais. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang mga katuwang sa programa. May gusto ka sa Maraming thank you po. kauya. Serbisyo Asin Rupa. Ano ang muya mo? 25 minutos na lipas ang alas 7 in morning. Teleponon tanatabi manay Gina. So mga paruso-ruso group ta. Igwa sinda ki Sumba team. Igwa man kita ki paruso-ruso team. Yo. Naon dyan si Chot Terso, si Manay Gina, si Manay Talagang matapat si Saipa. Oh, yan. Pagka mo So, grupo tama na mga paruso-ruso. Kaya ano patabi pigalata Manay Gina. Apuda na si Manay Alice. Tahunin na, paruso-ruso muna kita. Serbisyo Asin Rupa. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan, servidor ng masa, laging handang tumulong sa pagkaaga, siya ang ating sandigan, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina,
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Ala, pait pa! Umaga Biyo nagpundo si Choter Sukabi bisikleta. Alat nga mo na tama paruso-ruso nga mo na ko. Good morning tabi Choter So. Broad Ibationg ko man ki good morning si Engineer Noel Bien. Yan sa Tabaco Water District. Tataw ka man tabi Engineer magparuso-ruso. Engineer. Si Engineer Permi man nakantabay sa programa. Engineer Noel Bien, tataw ka man tabi magparuso-ruso. Inindigan sakit sa kapwa. Di paita sana. Ang importante nga yan, maugma. Sa tuwing Oy, mga tugang, Miyerkules na po kita ngunyan. Petsa 12 na kang Agosto taon 2026. Ako mapo girarian sa idong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. problema'y Ini po ang programa Serbisyo Asin Reparo. bawat hit Sundo kita alas 8. kanyang pinakikinggan. Di dakulan may mga piyestahan na di. Laging handang Sa mga masunod na daw, Sabado, Domingo, gari dakulan may piyesta. aga siya ang ating Kaya lang ang problema ngunyan, tamahal ngunyan tabi manay gina ang sira. para sa Ayo. masa. Maray pasukar ni tabarato na. Ano, dati 100, kuya 240 ang kilo. Gari ngunyan, 230 na. Ayo. Ang medyo madismayo ko ngunyan tabi manay gina. Tagapaglingkod Lato na tabi, oy, sa mga para ruso-ruso tagirilid na muna ka mo. Ulbotana Gilid na muna. boses Pagilidon ta muna manay gina. Chacha para sa masa. O, gilid na, tama na. Sayaw ng pag-asa. O, tama na tabi ha. So mga nagparuso-ruso dyan, tama na ta. Dahil data mga pag nasusobrahan ki paruso-ruso. Iyo. O, di, ang problema tangon yan, barato su karne. Alangan man niya magpaparakarni sa nangaya kita, manay Gina. Luwas ta ngaya kan tiwi, digdi, tiwi, dumaan. Iyo. Ang mahal ngunyan ang sira, Sus Maria, mapapamuda ka. Lalo na sa mga tuyo, body, apota daw dyan indo kung gura no dyan ang 1/4 man kantina pa dyan sa indo. Takasuod mabakal ko ta ko kitina pa. Tayo man sa nampig babakal ko baga, waro 1/4 man sana. 1/4 na tuyo, 1/4 na body, 1/4 na tinapa. Nga arog kaya. Bako ngaya puro sa 1/4 ha. Ngayon niya na si Mana, 1/4 sa nang tinapa. Next week na ngayon, 1/4 naman na body. Barato sana. Dati, subakal ko kayan, 80, 70, pinakabarato. Ay ano, kata nabigla ako. Gura ano tabi ang 1/4 kang tinapa. Ngayon, 120 ngayon. Yugon mo yan, 120 pesos ang 1/4 kang tinapa. Kaya kung ang isira mo ngunyan tabi mga tugang mga kabayan tinapa, ika ng pinakamaurag. Baliktad na. So, pobre baga ka ito, ang pamawan misa nang yung sira mga tinapa, pobre ka kaiyan. Ngunyan baliktad na, kung ang pamahawan mo ngunyan karne, adobo sa asin, o kaya adobo sa gata, o basta adobo iyan, maluyang klase yan. Pag ang isira mo tabi manay Gina tinapa, ika ng pinakamaurag. Ikanan mas maurag niya. Ikanan pinakamapaldo. Paldo ka pag tinapaan sa imong panira ngunyan. Yugon mo ang 1/4, 120 pesos. O, di paldo ka kaya. Yo. Tapos yung mga tuyo, so dating si Tinta nagnobinta, may nagsanggatos. Ibig sabihin, ang sarong kilo, mga 400 kan tuyo. O, gura no sukar ni, para sukar ni 240, diduban ka na. Yo. O, kaya, big time ngunyan, kung ang sira mo ngunyan tabi, tinapa,
paldo ka na ngunya. Yun ang yun, pinakamaura. Yo. Okay. Good morning, Tabi Bicolandia. Sabi ni Madam Nilia Marcaida. Yo. Oni, may report digdi ang Albay Electric Cooperative. Oni databi sa mga nagkadarakop na may mga illegal connection. May mga illegal connection sa linya kang kuryente, sa mga mahabas ki kuryente. Sorry Tabi, sorry sa termino, pero iyo iyan. Iyo iyan, Tabi. Pasensya na, Tabi, ha. Iyo ang pinakamaorag na termino, mahabas ka ki kuryente. Iyon. Iyo daw isira ako, maski tinapamayaman na ako. Iyo, Tabi, manay gina. Pag nahiling ka kan sa imong mga kataning na nagprito ka kitinapa, ikanan pinakamayaman dyan sa barangay nindaw. Daog na sungaya karne, ay daog yan. Normal ngayang karne niya. Pero pag tinapang isira mo, ikanang may pinakamaurag dyan. Sige. Sabi digdi, bot Tabi ipaaram kang Albay Electric Cooperative Incorporated sa mga member consumer owner. Yo? Na padagos tabian sa muyang operasyon kontra illegal na paggamit nin kuryente. Base sa report kang Systems Loss Reduction Team, nakapag-restore po nin 222 katawong nadakop na nangahabas tabi nin kuryente asin nagbalgar po kang Republic Act number 7832 o kaya ining pigapod na Anti-Pilferage Act. Asin ini na endorso na tabi sa National Bureau of Investigation o kaya NBI Bicol. Kaya databi pagirumdum tabi sa samuyang mga member consumer owner na depo kamo makiaram. Dahil nindo pagpakiaraman ang mga materyales kang kooperatiba na pigagamit po sa pagsupply nin kuryente digdi po sa probinsya kang Albay. Huni na manay Nilya, manay Gina, para sa bulan kang Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, huni na tabi sa mga nagkadarakupan. Ang pinakadakol na may nadakop na mahabas din kuryente, iyo po ang syudad nin Tabaco. Yo. Number 1 sa Tabaco. Sa may pinakadakol na nadakop na mahabas din kuryente, ang number 1 dyan, syudad din Tabaco. Nata ngaya, yaon dyan kadaklan paano sa mga dating mga empleyado kang aliko, adi, apik, ano ito, sigapod na striker. Ta siyempre, sindaman ng tarataw kang kuryente. Disinda ang apod kay ni sintan minagiribo kayan, kaya mas dakol 154 sa syudad kan Tabaco. Yung pinakahalangkaw. Yo. Dango katabi, murag sa Hubilyar ho. Sa Hubilyar 0. Dai ki mahabas sa Hubilyar. Maray pa sa Hubilyar ade, dai ki mahabas na kuryente sa Hubilyar o dai sa nanadadakaw. Eyo. O dai pigdadakaw. Ang Tabaco po 154 na mga member consumer ang nadakop. Yo. Ang sunod dyan tabi Legazpi City may 82 na mga nagkadarakop na mahabas ng kuryente. Ang haputa digdi kung ano ini pigkarasuhan lamang. Tagari ang namumonitor ta dyan, pakada ko pa, pipaduman sa opisina kang aliko, pipagpabayad sana. Pagkatapos kang pagbayad, may kuryente na naman. Paano subatas tang Republic Act 7832, itong Anti-Pilferage Act? So, ibig sabihin, pag nakabayad ka, limbawa, nadakop ka, tapos tinawang ka perang oras para mag-settle kan sa imong problema, pag nakabayad ka na, day ng kaso.
Wala ng kaso, dapat papagmultahon, tapos kasuhan. Tako nga rog kayan, ay yung manggirari ang gigibuhon kayan, bako. Yan ang problema tadig di sa aliko, adi. Dakol man ko ta nagkakadarako, kaya lang, iyo yan. Sige, may iba nga na dyan na pirang beses na din ako, 3, 4 na beses na, tayo manggiraray. Sige, manggiraray na habas kang kuryente. May hinalian na nga ni kikontador, otro aldaw, igwa na naman kay kuryente. Ito pala nakikabit sa ibang arong. Naku po naman, pati sa ibang harong na damay, otro si Manay, otro aldaw, igwa na naman kuryente. Uyugon mo yan na pahita di gari. Di ang Pandua tabi iyo ang Legazpi City, pangtulo iyo ang Kamalig, may 38, ang Legazpi 82, ang Kamalig 38, iyo. Ang sunod kayan iyo po ang Pulangi, may 27, sunod kan Daraga 26. Ano pa sunod? Ligaw 18. Sarong tanan lugar ng munisipyo, tanan libong kita kayo niya. Basta ang may pinakadakol na dakop, Tabaco City. 154. Iyugunindo yan. Inotunta na iniha, ang Hubilyar tabi 0. Dahil kinadakop dyan sa Hubilyar. Maurag ang Hubilyar Dahil kinanghabas ki kuryente sa Hubilyar. Sa Bakakay, 2 na ang nadakop. Maurag man sa Bakakay, dahil man ki nagharabas. Kamalig 38, Daraga 26, Ginubatan 10, Legazpi 82, Libon 2. Ay maurag man sa Libon. 2 sa nang nadakop sa Libon. Ligaw 18, Malilipot 13, Malinaw 10, sama nito tuluman tabi sunadakop. Maurag man dito yun sa nasama dito. Sa Uwas, 11. Sa Piodoran, 4. Maurag man sa Piodoran. 4 sa nasunada ko pa di. Pulangi, 27. Rapu-Rapu, 17. Santo Domingo, 3. Maurag so Santo Domingo, 3 man na di. Tabaco, 154. Tiwi, 17. May total po yan na 437 from February, March, April, May hanggang Hunyo. Yan so ginibong operasyon kang pigaapod na Systems Loss Reduction Team. Yan tabi so mga nagkadarakop kang Albay Electric Cooperative na naggarami tabi ki apod Kenny nanghabas tabi ki kuryente. Ang may pinakadakol branch 1 branch 1, ang branch 1 baga apod kay ni Tabaco, Malinaw, Tiwi 125, branch 2 47, and branch 3 50. Ayos talaga sa first district. Ang may pinakadakol na mahabas yaon tabi sa premier distrito kang probinsya ni Albay. Serbisyo asin reparo. Mahabas tabi yang kikuryente. Mahabas kikuryente. Sa umaga. Di pag ginabas ninda kitaan mabarayad kaya. Alas 7:43 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Padalion po sa na yan makuano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man tabi mga tugang ang oras ni andaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang bagong Malinaw. Sabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Caps
Susanabur dyan sa Barangay Estancia. Bawat BM Attorney G. Ayo Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. And syempre si Braga Isliner. masa lagi Yo! handang tumulong Doro diretso na tabi kita. pagkaaga. Serbisyo Siya ang asin ating reparo. sandigan. Sige tabi mga tugang tahon eh. Magayon na bareta na naman ini. Ano ngayon gayon kaya? So budget tabi para sa o kaya proposed national budget tabi kan sa tuyang bansa. Pigsumiti na po kang Department of Budget and Management sa satuyang presidente. Piraman ngaya ang budget, proposed budget para sa taong 2027. Para ngaya 7.2 trillion man sa na ngaya. Yo, 7.2 trillion tabi mga tugang mga kabayan ang proposed national budget para sa taong 2027. Garing ngaya pirado naman niya kaya pasiring naman sa mga buaya. And piraman daw tabi digdian makaabot ngaya kay Juan de la Cruz. Maray pa so iba do ta perming kasabay sa mga oro ayuda. Ako gari malinigon pan sa kuyang ngaran sa record adi kung hilingon ta dai pa ako kinatanggap na tupad ano ito sa mga paayuda-ayuda kang gobyerno. So iba duro-durubli na ili nga man do tabi nindo kung si say pa dyan so dai nakakako aki mga ayuda saro ako dyan ayuday man nindo ako makabaka lamang kita ki 1/4 na tinapa yugo nindo iyan. Di pig-submit na tabi mga tugang kang Department of Budget and Management o kaya Department of Budget and Management o kaya DBM kay Presidente Bongbong Marcos Jr. ang 7.2 trillion National Expenditure Program para sa taon 2027. Pig panginutan po yan ni DBM Secretary Kim De Leon ang pagsumiti po sa panukalang budget kasudma tabi na kalunes duman sa Malacanang. Sabi mga tugang ni Palace Press Officer Claire Castro nakataon ang proposed budget sa edukasyon, kalusugan, kabuhayan, seguridad at pagpapalakas ng komunidad alinsunod sa temang people-centered growth for an exclusive and resilient future. Sabi digdi mga tugang ang obheto kang DBM na mas mapakinabangan tabi kang bawat mapakinabangan ang bawat pisong pundo ng mga o kaya sa pamamagitan ng mas mahusay na serbisyo at mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino. So sa ngunyan formal na tabi ning pig turnover ka nakaaging Lunes. Sige. Di lingon ta naman. Ano daw naman ang mangyari kaning 7.2 trillion na ining budget para sa taon 2027. Ano? Serbisyo asin reparo. Aboton na daw tabi kita kay ni Manay Gina ki ayuda sa 2027. Masasayang naman. Masasayang naman. Arog ka ini. Di, ang sabi baga mga tugang ni COMELEC Chairman George Garcia, ngaya as far as COMELEC is concerned, tuloy na po ang barangay and SK election sa maabotabing Nobyembre 2, 2026. Tanakahanda na po tabi ang Commission on Election.
kundi may mga pigpo-propose baga ngunyan na i-oktaba na naman ang barangay NSK election so batas na inaprubaran pa sana kaya na-extend baga tabi so barangay election kada kaaging taon dahil po may bagong batas. So batas tabi na ito pong Republic Act 12232. Iyo. Pirmado po ini kan sa tuyang presidente, barangay and SK election. Ngunyan tabi yan dapat na Nobyembre 2. Base po yan sa Republic Act 12232. Iyo. Napig-extender bagatabi sa mga termino kan sa tuyan mga elected barangay officials and sanggunian kabataan officials sa 4 na taon. Yo. So, ngunya na eleksyon, sumagara ng kuta ngunyan, ngunya na eleksyon sa November 2, sumagara ng ngunyan na mga barangay and SK officials ang sarong termino ninda 4 na taon na. Yun ay nisubagong batas so Republic Act 12232. Yo. So magiging 4 na po na taon ang sa indang sarong termino. Yo. So ngunyan may pigbubusol bagatabi si Senador Chis Escudero na gibu na databing 5 taon ang sarong termino kang sa tuyang mga barangay and SK officials. Dahil pangani baga nababalo man ay Gina ining 4. Dahil pangani. Dahil pangani nababalang. Sa batana. No. Ano na? Ano na nangyari? Ining batas na ining RA 12232 ang sarong termino kang mga barangay NSK nasa 4 na taon ang sarong termino. Sigwa sindaki 3 termino. Maura gadi 4 12 ay 4 12 tuloy 8 plus 4 12 taon ang sarong termino ninda. Yusa. Iyan ang batas na yan. So bago yan, adaday pa nga nababalo. Magkakaigwa pa sa naki-eleksyon sa November 2. Iyo. Ngunyan, gusto na naman ining amyendaran na ining batas na ini. Day pa nga nababalo. Amyendaran na naman. Gibuhon da tabi na 5 taon. Pero sabi kang Malacanang tabi mga tugang na ang sabi digdi may pahayag po ang Malacanang na sabi digdi dahil mandatabi susuportahan ni Presidente Marcos ang barangay SK postponement. Kung dahil man tabi ki sapat na dahilan, kung dahil man niya kimaray na rason, dahil man susuportan da kan sa tuyang presidente na mapospunda tabi ining barangay and SK election ngunya na taon sa Nobyembre. Tabi Ma'am Marites Brito, good morning, pa-shoutout na tabi sa family Brito dyan po sa Pawa. Sige, salamat tabi. So iyan tabi mga tugang na yugo-yugo nindo yan na pahita iniligdi sa Pilipinas. So sa tuyang mga mambabatas na yun nagigibukan mga lahi, gari pigkakawatan na sana sa mga lahi tarigdi. Dahil pang ani nababalo so ining Republic Act na ining ining RA 12232. Pangani nababalo. Aamyendara na naman databi iyon na nga ang gibo na databing 5 taon na sa ron termino. Serbisyo asin ripa. Ay ano na tayo? Bata, sabi kan Comelec mga tugang, so 19 billion na budget ninda para sa election ngunya na taon, nakagastos na sindaki 8 billion. Nakpag-ibo na baga ki mga baluta.
nakapaimprenta na, Caster nam nakabakal na tabi ki mga gagamiton tabi Choterso sa eleksyon. O kundi nga malawas magagamit sa mga baluta. Kundi so iba dahil na magagamit expire na yan, naro nga kan bulpin niya, mataragas na nga yan. Ano pa, so mga binarayad sa pag-overtime kan mga empleyado kan Commission on Election. Dahil naman may balik ito, may masasayang na naman na pira kita. Yo. May masasayang na naman na pira pag inuktaba-tabi ang barangay NSK election yun na taon. Sabi kang Malacanang, kung may rason, Boses ng pag-asa, kung may sapat na rason, radyo nahiling ta yan. emblema'y Pero sabi kan ni Atty. Makalintal Tabi Choterso, unconstitutional. kanyang nakiking Marlaban na naman ini dyan sa Supreme Court. serbido Kung in kaso, masa lang pero gari kulang na sa oras ano. May mga proseso bagayan, may first reading, may second reading, may public consultation, may publication. igan Kaya gari kakapusuna. sa masa Kaya tabi sa mga barangay officials diyan. ng pag-asa Tapos may mga may plano, idiretso lang nindo. Tabaka talaga lawas ang eleksyon. Yo. sa akin Nakakapusuna yan, kapos na sa oras. May proseso baga ang pag-ibukang batas. Yo. sa tuwina Kaya tabi Choterso, maghanda ka na. botana Paiton tanay ni, ang paitasan na dyan, atrasabanti. para sa masa Para roso sana. sayaw ng pag-asa may paninig Oy, madali na ang piyesta dyan sa barangay San Lorenzo, Cantabaco City. Norin tabi, Choterso, ang piyesta dyan sa San Roque. kapag Bisitaon ta lamang si Jose. sa tuwina Kaluyo na ako din nakabisita kay Jose. botana Kipading Joe Jose. Kipading Joe. cha-cha Ano si Pading Joe tabi, Choterso? Nag-travel. Gari na sa ibang nasyon si Pading Jose Kahiling ko baga ito, may daradarang malita. Masain si Pading Jose. Dahil daw tabi, Choterso, malibong ito paglunad sa aeroplano. aging handang Nahiling ko baga, nakapos sa social media, pagka si Jose, si Pading Joe Bunto, dyan sa San Roque, may daradarang malita. kasama May daradara pang passport. sayaw ng taga Masain daw sa lalaki. panindigan Agol kan tabi, Choterso, binayaan na kita kang amigo ta. Bata ngayon dahil naninda ako tigbibisita dig dilama. Aloy-aloy na kita din nagkabisita kay Pading Joa. boses ng pag-asa Bay, sana tapag nagdyan kita, mabisita kita, maparoso-roso kita, Choterso. Oy, paaram na muna kita alas 8 na. 2 minutos tabi bago mag 8 o'clock. So iba pang pagure-restoryahan, dumana sana pagtang sa programa tang Sutama sana 10 to 11. sa tuwina Diyan po yan sa 107.7 radyo natin Tabako. Yo! Sa pangaran po ni Maestro Neil Adtuon, pag-asa ni SM Sir Tony, tagapaglingkod sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Mr. Hul Sa ngaran po ni City Vice Mayor Ate Glen Daong Bungaw, City Councilor Rinier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, sa masa Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Avelan, Kap Susan Nabor. digan malas Diyan po yan sa Barangay Estancia. saka BM Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Sigan Vic Siga Jr. tagapaglingkod And sabay dyan ang si Bragais Liner. Mr. Tsa, Maming Bragais, good morning. Boses Ako tabi ang sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana. Sa aga naman. sa Nagdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. may Bye-bye. paninindigan Serbisyo Asin Reparo. sa kapwa tagapagtanggol tagapaglingkod
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.